Kardom karming long life kelang rap tuntuan pinindung karming long life team benon mani ligi do bangke tak di furong supi mateli tum kaching honai ning kiche tenai sar ilitum dorsing rong hang MLA harogat ele alang li kaching honai achor ini Sabina Tironpi alang li tum hemtun nong sinil tum pini karming long life pen ke bang pini ke bang tepi bangke ilitum non henjong di dilhi rong supi long isi country Polote India that country ta isi democratic wolang bong ke the largest di isi democratic ang bong ke thenai ke latai silo la so country long a president of India di labang swari deng pen nong e kilo ke chik palong dun ke la ke emanga son lake shortcut ma se velo ko an isi journey ke chipaduk der phisi labang sunong isami long dunji pulote ilitum karbi pen ke ilitum osobipo national award ke long dun hot arjudun long lo la so phike maduta piniarni lapang so president of India ri deng pen ilitum thek don nong le pin lang sorlu pen ke cheng silo la ani Sabina Tironpi alang lihan lo alang li ke penang an alang li ke claim ke dam ke cepat duga joini jasimet la kipit ke thakahin di pindeng sumpot kabir ti pen chenglok henlu mahin alang li kabor ipon a joini penangan adim long same alang li dim klong si palong dun lo la pen ladak ke uparlam li asam pen ke alang li sta indud lo sorlo pen ke la sipini alang li president of India reading pen labang sunong e si palong dun pen ilitum karbia khai aparman nong mi kevan la pen karbieng long aparman nong mi kevan ke litum ninga klong pen ka khimata litum malang liphan chingduk pon werneng churu pon werneng ji la sipini litum karbieng long life pen labang so anong e ke palong du na journey puthak the president of India reading pen labang so nong e ke palong du na puthak si chingki se than phansi pini alang li ahem tun an niltum banglo tuwe si alang li dilhi rong su pi pen nang le lang ta ho tuwe mangke derong masini tum da bang nang paliu ne delo si non adap sin alang litum ahem tu nansi ke banglo si niltum karbing long life pesame thangna da paji movie si ilitum karbi aman apuhu pensi archu ponpo ani ini kardom ni lapen nili karbing long life di labangso mohor paklang poning labangso a journey di ilitum mohor ki od long anda si preg pikan labang so mohor ke puene nane na kiju idam si konane meeting husi pu mohor ke chen abdun kali lake nong e ke long hut mate la an millions amunit akhai ang bong ko an state ko ana district la an ke the adet ang bong si itum karbia khai ma subwet akar bia khai dak district ke papi hup ke pabin ki binaya district ang bong di north east ang bong apo Assam state ang bong si labang so district ma chiwera district pen si inut ilitum karbi swarlu pen di laan akhelo ki dun pen jo labang so mohor ke cheneb dun long la so nong e ke chipalong husi labang so mohor ke cheneb dun long munthi damik tanang litum mikri bupru ban pin lo mane lata la so pita labang so nong e ke long husi ke long lo labang so sol hedi la bang ke thak pam mi la ke embroidery bang ekdom amang gaduk wita dolo jo apen ke la so alu thui Silv Guru and National Award 2023 lapen 2024 Ministry of Textile di Gulf of India Developed Commissioner Handicraft di labang so aluthui sitame ani Sabina phansi halasonong e kipi husi labang so luthui tame pipon lo lapen labang so luthui long textile phurkimo ke ladak si dolablo lasila so kitab samel chipalong do labang sonong e ke ilitum India di the president of India Drupadi Murmu mem ari deng pensi labang sonong e chipalong don lo lapen labang so awet mate labang sonong e RD hedi mane lin photo se ki ot penta prek piganjo langtha ininga rong me ilituma khaya phan la puson kewan pithek ani phan churure un e langtha art langtha langme pic design da langme pic ban lamang sonong e halang li ge chepa duk jo parni chopa dap ko
an lo ne ko ananing kan pen alang liki phir ke thaka hin karbia pindeng sumpot ka birti pen chenglok handloom hin alang lika bor ipon di handicraft hin ko ano ne alang che paduk di lasuk che paduk ale pini ha dilhirong supi long dam si the president of India ri deng pen labang sonong e chi palong don ininga rong me han pen lo na si lai lo labang sonong e lo tang te litum ani pen le lam thesi ajai mek deng pon naนี่ตั้งแต่พรังซีนังลีเมเซนเมเอดเป็นดิลฮิรองสุปีอันปาลิดุนเป็นการบีอักไข่พาร์มันอิลิตุมการบีอักไข่ลงปัดมาสรีบาหินีดโลอิลิตุมอลังลิตุมกัจจิปัดดูกับจอยนี่สิปัดมาสรีสามิลงดุนโลลาเป็นนอนเนชั่นแนลอวาร์ดีมาเตลาบังโซtextile la long nang li ke paduk ajoy ne pini president of India ri deng pen nang li labang sunong is nami palong dun lo karbi sorlo pengen nang li si ke cheng si lo nang li si pa prang lo pulo tang te koson lo nang li karbi long ra phan ke puji ate manang li ke paduk ajoy ne si pini dil hirong supi tang te labang so ajarni putak le nang li saput than nang pachini dun ko son pen sinang li phan hadak pen letter nang le ma ko son sinang li phan athema an amunit ke ong indiang bong ko ana millions amunit ko ana kuti munit ang bong si ko ana state ko ana district ke do ang bong si karbia khai phanta ma si o era karbia khai phanta dak pen nang wai si nang lip men ke klang dun ko son sinang li men klang dun ma komentu sinang li phan letter nang pi ma pen ko son sinang li dilhi rong su pi ki dun ma award ko son sinang li ke chodeng dun long ma labang so tumu le nang li nang than dun ni Kardom Karbiang Long Life là pen ik bikrom da ke wang apot ni hem along ke wang pachoro lo ni lin pen kardom pajir lo nang li nang karju alam the la pohen lo ni ngarong lo ni lila bangso handloom and textile la puthak ke claim dun la bang ke la son kam ke claim la pen expo ke dam mane tara lang so long la ke 2000 aning kan pen takali lo ho ESDC ke ESDC tong ke claim hot pen si la dak nili tum ke la haya peri ke paklang nang kok khala so hot ke ken si tum pen si paklang nang kok po paklang bom paklang gwer lo la bang ke la he than prui po la seng ke no na bang ke nili tum la nili register kuri bang ke 2000 aningkan la ke matipung bua kota somabai samiti lo la pen la dak nili tum along la pas ke committee pudo la so committee bang ke seng hot la bang ke bang krip do setami la dak sakuri ke do munit tum ta do nang ji hasot ke tangka maha ta long athai ave la pen tangka maha nang ke cherap don ji tum ta do nai la se sakuri ke do tum ta la dak la pun rojon along ke nang cherap don nang ji pajat lo la se gop of India la tum ta nang pulo mane doctor ta me mane engineer ta me pon nang ji la so nang pulo mai not bhai ni nang cherap don lo ma ke tangka la register apanta ke dam ke do pen dang lok ke tangka nang kok amasi not bhai ni hemasor nili hemasor nang cherap don lo la pen ni not bhai ni tum ta nang cherap don lo la son si register kuridat pen api bangkre popen kuridat pen nang ke nili tum la peri pen dang lok la pen mo pen nili hamo ke wanga news ta than elo he la flower making dry flower mana ke kreng amir ake kreng amir la bangke inglong sitame nili tum Asia amir jat amir do otema la thengthe war pola so thengthe hu bangta mir bonai det amu bangta chodet angke hala apong bangta mir bonai det jo arong penta wara thai wi la puson an pen thengthe ta la son si dry flower hala se bonai ilo la pen hala chehara rong ta la athe bang ke kreng lo polote la mane cek pen soi pame po bonai po chehara rong ta lo angke chehara ru ta pakreng po arwo bonai po chehara angphara bangta chehar bonai po la po apu bangta ni tum hedi apu ta mane ekdom
la ka gospel pu bi pa me po angke pakreng po natural kala la son do kokati la puson nili tum penang anhamir la li chehar ta kali an ben la hanjang por hosita me hanjang krilo pulote te amu bangke kicopan lo la ha ampu kali la hanjang akrok hai bangke nili tum flower bonai po la pen la son lo hanserong ta mo pen ta nili than en lo hanserong ta la puson lo hanserong amu ta chome em pen hala akrok bangke dry flower lo anja ahu bangke ahan ta cholo ma jili pine ne ta bonai lo jo la puson lo la ason do angke nempo ta la pulo nempo bangke chopo angke akrok bangke nempo bangke ason do nempo bangke akrok ke dry flower bonai po angke aku dry flower ke bonai ne dhaan ke methor po phelo ta chopo jolason ajar hormuta ke war chorji hormu setami la puson no nilitum anke la water hygiene mane meteka he la meteka ta mane arong ding pik do mati la hai anke nilitum la fuloni area aprang la nilitum la logo pen India pen la project nang pilo la so project ta nilitum hu fuluni tu center angela pokara stasi meteka arong hedi meteka rong mohila tuma artisan tum ekdom endam lap phordam lam mai pakreng la bas rang lo polo tangte pakoi kang late mohila tum ta har so ho sari isi ti pule damoi de pule damoi pu bas he so ho the so jil ding oning kan he la son ni tum nilitum la hai te ke pakreng la meteka pen bek kabon nai la puson lo jo meteka pen beka bonai la pen potla ta bonai potla ke la phar nam tampo potla bonai po pot painting ta pot ta bonai po flower ke bonai ason do pic la ke item do pic hai la artificial ta nilitum rose flower ta bonai nai rose flower bang ke ka bonai ong ho comment to din penisita la hai flower mane Guwahati le pon posita nanglap ti hem la festival hota la flower ke nanglap ti sita Nijer pina pu nang ka bonai ajur ding ong lo ho hemasor party secretary ahot pen la so rose ka bonai nang bonai veri non ke puta ne jerpi bang nang pupu bonai veri noi puta ne jerpi to min not bhai ni nang pupu amani li bonai o edet ti ka bonai ong ke jor ong ka bonai ong ke jor ong la amir ta bonai ong nang ong bonai ong nang ong la pu son ma hedi non bai ke selet thu lo so hot anke la lek hedi jewelry lek ta ni li tum la bonai po ajulo te ek hot pen ke ek baji 12 baji anta nilitum do lahai ke bonai la pen la dang nang ke cerap do na tum an setame mane ani ngarong pik la puson jo angke la so dry flower ke aku la pu ke war hedi arong ke war dam pen aku ke pakreng la puson son ta do amir ajata ason do mir hedi inglong ilitum balong ke lahai kam lahai ke lage khoros nang nelo mati ek tangka maha dam de pin pen poisa dam de pin pen si lahai ke akam ke klem lo ko nang ta nang pik ka bonai ki un se ki un e la pusan jo angke ni litum bang ke la thesere pinini ta ekdom nahok ena popong ke la thiplia rong setami ni litum ke juice bonai anaros setami juice bonai an pen la achar setami hedi ason ka bonai multi purpose ni litum ke klem bang hedi penang an klem lo ni litum he multi purpose la somasian pen la officer atom setami la all Assam officer atom non bang e officer tom phanta 200 director tom phanta penang an chetong lo la pen dak Karbi Anglong officer atom pen setame penang an kisumana tum ke pen ke chetong lo la pen all Assam officer pen tanili aprang jersong along jersong along pian ingkan ming cheteng ne dalo so hot expo nili pass so hot hedi so ta pass nili pan all officer all la officer atum Assam officer atum tanili pan pasi hala son exhibition hona pilo la senon la so hot phasa masi ha so hot panili pan la matipung dak handloom office hadi director ha so hoda director Colin
kulin dekah pula so hut amanili phana ha so ahut pensila hem ta nang pikang det la pujo hala anung he anung da hem nang pikang det la si mo nang li ko an ma ke use an ta not an ta use noi pu si hadak tok kang ang so ta hala la all officer pass ke dam hut la pusan jo ke claim he ke claim bang he ajir ding olo te ma mani in ning hang nei sitami la son aso sa kam sitami la pen therang ke thak sitami nili tum phulonia bangke ahem lo en lum la pason si ke thak ahem thak po angke ahem si mane la so product online po jordan po la pason lo la si nang linang kar jupen ta pakekek pakang et nang nak lo jo la pen haladak non nili ko son si ke long ma ke la hai alam lo I la hai jordan lo klem ton lo munit tum nang chini lo la son lo angke nili la so pot mane competition ke dun loksi ningkan pli lo ningkan pli lo ka chedan dun ningkan pli ningkan ke thom anta long le dat ajalo non ningkan pli an si ne nili la so handicraft and textile national award ke long dun 2003 ningkan 2003 ningkan la ke Assam pen abang ke nili novet lo ke long dun la pen 2004 ningkan abang ke hala missing abang long dun lo amasi kipi bang ke non la pirapet 2023 pen 24 tapi da pirapet lo la pen guru sahib la tapi dat lo an pen hala koson lo hala bong long terang ke long bong long terang sar le ke long don he la so abang Padmasiri hadi Padmasiri abang ke Padmasiri tapi don lo seta Assam tum ke long ande dalo la sa amen klang le dat lo Padmasiri tapi rapet lo 2023 24 ke pirapet lo seta Assam pen ke sip guru ta long le dalo Padmasiri ta long le dalo non national award di bang ta indu vet 2023 ni lo 2024 ke hala so missing lo he missing ka tum lo la hai lo angke la po an nilita mane mon elo mane ningkan ke pli cepate de ra phita bang tadang ka jinso la hedi ako claim don lo cicini don lo lapen ladak en sar MLA sar ta nang support lapen hema so osomar do anatom ta nang support don lo lapen non nang litum jogjak an pen la karbiang anglong la senior atum ma inut bahini ke idea ta dak pipon bom angke phuluni atum arat atum anseta lapen karbiang long atum arat atum anseta non la news at channel atum an setami nilihin benta kardom pajir lo alang tum pini atumi pen setami alang tum nilipan mane nang cetong te pen setami alang tum news abange kadu dakar biang longa rat an news atum an ke paklang era son sin nili cetek long hala tum pan an setami nilihin pen arna mahir jumbe patonang la pen dakar biang longa rat do an pan setami arna mahir jumbe nilihin pen hang pilo an pen nilipan setami alang tum mahir jumbe pen si nili la bangso president of India along award ke long dun na pot kaduka we hir jume pen si long dun lo ik na non karbiang long so non nang lia son inu nang ka chetong ni ngarong pik lo ni ngarong pik lo ning la an so se ako non aki mi tumpan nili non kematha nili success lo pala tumpan ta nili ke success ji pan nili ninga lo bangke iprang lam chi puthek the dat hasita ninga lo bangke hodai ta do wer lo la sia ko non klempon bom lo la sia artisan dak bangke 10,000 artisan ke nili long non mat ta do et lo la pen nili tum non ke cheng ponji bangke arleng ke the tum phan an seta me nili hin pen ta choneng ri thulo non iprang ke klem ji phanta mane Jorhat puke kopi posi haladang Jorhat pen po indon bahini na arjulo la Jorhat bang ke la son hen lo je elitum la north east kam ke claim ma la tum aphan an ke office bang Jorhat sidoko
jorhat se dokok titilasi hala daga bangke bang state hang po nang to state officer komalo potela officer tom bangke nili tom phan ke la jorhat officer tom sin nang che lang donji la poson la sengke jor nili dovet kali hadak hedi la north east tom phan ke jorhat popong ke kaduka veta la jorhat officer long chedam repo la se jorhat pen ke po la son dokok la se sita nili ke karbiang long pen he bang hala la so pot la se headquarter ke gohat jorhat pen dak pot lo ke hala missing hedi hala phan sita me jorhat pen pusi neng jelo nili phan det kali lo he kaduka ve manipuri tum pusita me office ke jorhat mati la lo la se jorhat asar la director sara tum penang an nang cherap don lo la pen Guwahati asar ta penang anang cherap don lo la pen Delhi long nang ke cheraba pang ke la ke hadak diuri pudo diuri sar he diuri sar la ke ahe masorta rong hang pi rong hang pi do la bang nang cherap don olo Delhi bang ke hadak Delhi bang ke la tum se min nang ke cherap don lo amben ke surjo diuri po surjo diuri ahe masora amena bang ke binita rong hang pi lalu halada ka bangke la sita mela Guwahati asor lo he sita alang kam ke claim ke hadil hielo la se asama to maphan non only nili phan kali lake helpful la so sar bake diuri sar bangke helpful pick ma jok phan sita me alang mane rai kom pick la puson la son kang hon join ni si nili tum ta haladak mane batai pli pen le pidon posita me kang hon ka jenso la son dolo la pen ke nili tum hormuta mesena join ni si bang nang pilo national award chelong don lo president of India nang pilo la puso Surupar piglo ani alang di dak rong hang hem ahem tu ni sia phan same nong mekewan chottagali lo ilitum karbia khai karbiang long district mate assam di north east angkang phan same alang li nong ekewan pithe ka pot la pen alang li akemang di non ke alang li la ananingkan ha 86 pen chepaduk 1986 ha SDC movement ahut alang lige chipaduk journey lamso kali non ningkan thongkep plikep su selo alang lige claim chipaduk la so ke chipaduk pen ke pini ge alang lia result che theklong lo pen alang lia ke mangge ki chun lo lapse non bangke non alang bangke ke matha bangani bangke owi ki mi tum same alang li non japon mesen pot he malang li ke li dam ninga din tat li elo pot alang li non ke claim pon nang ji bangke owi ki mi tum phan la se owi ki mi tum same na li tum ki phir ke thaka hin di handlum hin ason jo la puson che paduk lo pote la ason ali du pu eli tum ani phan ke eli tum example eli tum che theklong lo la se ki phir ke thaka hin eli tum owi ki mi tum same charli du nang ji la se ani fanili tum ansu se cherap che tudun popu sini tum karbing long life pen same chuning ripon lo la pen ke alang li phan eli tum ke kai ke mata churupon vernangi la pen na hok program long same ani phanta dimak long pek ponang po thema eli tum khai phan ke already alang li ke enong me 1 pl lo la bang so award nang 1 pl lo polote alang li phan ke na hok le my meeting long ponon na hok arong le dam lo polote la so man ke alang li phan ke pipon vernang po la lo la se ani phan same an so se pumen pulo achi the pading lo nang an so se di hemarit an so se pangchu pon thulo nang la se alang li phan same suri kardom pajir se tang daily tum karbing long live ke lang ratu phan kardom chipira labang soja me ington pon nang ni